misang te than na chengrang pasal tha phothira bungli na ziak tu zela boy tlung zan khat chu khuwa chiat ema wang chuan tu ma nulari ma hantek chuak thei anom lo chuan zolbu ka chuan in buanin an thum vedar dar renga chutian rik dar dar lai chuan bo bel pon lama tang chuan o hian ngalbual tlangwal te u zartlang tlangwal te min lo khual thei emo chu kan tan huna ome mo chu aron ti a an valu pa chu hanga chuan e khai thei tu ke muna zawe kan nal nu khuate mo lo ho to u tlangwal te u kan khual te silai te khan ru khul sak ula tin puan ventur han vom ro u rol thar te khan an puan kha mei puya han hem hul sak ula a han ti zunga zartlang khuwa chuan makan ti ang reng hle mai chutia khoto khir pasal thanga khuwa nia an riat si khuwa ten chuti tak mayami khual chunga thil om khan an riale an mel mai mu achon an nuam chu makan ti rutlang hle maya an zinga rol thar la chu an ron kalna a na la atlu suala akut leke ati na thu te an han soilan ta ka chuan valu pa chuan rol thar pakhat chu tlangwal chu bol pu in a hruai turin ati nga la siksil khumin an chuak zui ve nga la lalfa pa sa thianga chuan an valu pa chu an pasal tha satin lian anen chuan an hruai ve thunga zartlang pasal tha hual phunga chuan ti hian zolbu ka om tlangwal te ma chuan chutia an ron thon thut na chan chu a han soita a vaibel han pak khutual tualin o a han thian hruka a khosazia chuan angengal maya chu pasal tha chuan tlangwal te chu han melkual danin kil khata tlangwal mit meng chang red rot tak om bor tut al mai ban bulfip tang mai le abul maya tlangwal mel tunglam narngul sang red rot meng fia kak mai le lian thel thol achal taka khuwa wang nei kal mai kare zau lem lo ngong bul lian tletlot dar pharhla mai to pa aban bul lian sek phiar fuat mai lanau pan mel tak chu ahan mel wanga zolbu ka chuan amu tum chu amu ring chi alo chung chuan khonge phok triala hi ahan ti chuak phonga harle zok ni om tak hian khayo zolbuk lama chuan ka mu to lo takang chu ti pal u ahan ti rual chuan tlangwal lian thel thol tak mai meng fim tak a malok po amit taka ain rengam lo khan fia zoi sap si chuan pasal tha phok triala chu enga tan ngei tia eng tia hriange moi ni le aron ti ve ngal zat mai renga zartlang pasal tha chuan ani kha kapa thian pa ni a kapa ne na te atang lo in kom thin an ni a ani chu mu ve ka cha ka han soi ni e a han ti a valo pa chu hanga chuan pasal tha tuna ima ami ibiak zo chi kha phok triala fapa ni kha ani kha aniak ron rapatana anu chulata vobik ni na ne ya kho eng ron mu ani e eng chunge kan kho thlenga ron in chir thlen tir ta cheu chu ni ta le a han ti a zartlang pasal tha chuan phothira chu a han mel wanga tlangwal kan chanchin ka soizo lama kan in bedon nia a han ti le te a thun huna han siam rem te a o han then le hruk pa chuan avai bel a han pakpar chuaya karhla he anga kan han in muta hlom chu ania nia kan khonula mel tha thaming thangi a ming tak chu khual zingi ania a mel that ema wanga a ming tak khual zingi ti aya a ming lem an wa sakta ka an ko tak na thaming thangi chu abodai maya chu chuan kan khuale a chevel khuate chu min chi ane hle maya chu wang chuan chaklam poi lal khuale tuite han bi thlatok te po kan in siama in kholal pa savunga u nau pa sa thuama kan lal chuan he nula hi aui ema wangin a khotlang wal te hi min pui tura ron som tur cheu in min ron tir ta ani in khothen om khuwa zotu ya son buena kan ron tok ta si a zan poram palai lenga riak turin khodaya minnor chuak ta si a ruat lakara mutngot ai chuan ti in khuwa hi kan ron pan tamai ani himo thinrim te maila khai wai tam ma chuan
tlom la khafuin kan valu pa nen khan kan hretat maya sheom takin kan ron kal trau mai ani a han ti chuan tlangwal te chu an ngoi daka valu pa chu hanga bok chuan chu eng tiangin nge kan khothen om khuate nen chuan in han in bakaya a han ti a zartlang pasal tha chuan an lalfa pachapo zet mai ngam to na chuan in khonula om herawanga kan khotlangwal rulten mutbuvom tur cheu kan ninem chuak rang ro min lo tia hei kan nula bota nu trapa kunga hian atur talova in malbeya chouta a ani lalfa pala chu tabzola in vopu mai ang chau lo ni si in changlet ngam lovin tlangwal rultenen dailama min nor liam ta ni a han tia atong kamatang pon athin lunga na hle ani ti a riat thei hiala chuau hanga chuan khayo chu kan lu sei nun zia bo sala a kho chung nu naw mi pui en kol thin ta chu ke ni khu hian ang tin nge kan ti thin kha nang ti in rol thar zol bu kai hlim dawa chu kokin nang dawa han soite a han ti a rol thar dawa chuan ke ni lalsa vunga khuale tui tlangwal te hian lu sei nun ti borbanga diriam tu chu an khuwa zilna kan pe anga kan ngoi pui hau lawang kan zilna lazai palchat chu talfiak angin kan zilang ti hi lalsa vunga khuale tui tlangwal te thuwan chu ani e a han ti chuan tlangwal te chuan kutan lo beng dara dawa lo polok lop tok la an bolo valu pa chu hanga chuan kan lal chuan a en liam mai hau lawang chu ka kut pha ka en ang hian ka chiang ani a han ti lai chuan zolbu ka chuan an mi khual lal in lamakal tele an upamin chu an ron chuang lut ve hlol maya tlangwal te chu an ngoi ngal duk mai boka upamin chuan tlangwal rualte mi som nga naktipa zartlang khopan turin lo in thlang chukula rol thar mi som vel bak chu tlangwal phan changchin thiau an ni tur ani ang tin zo tui khuwa chu zirtirna in pehlak bok tur ani ang valu paten khalam chu atla chopin kan pasal tha te nen in rel tur ani ang tin zartlang tlangwal liam kha chu helama kan bol puin alo en kolanga adam huna kan tlangwal ten in khothleng an ron thla don ania tin zo tui khothleng kan lal le upa pathum an kalve dona tin kan khul kai pasal tha phoktrial le kap vunga ten akaiza an venganga zartlanga chuan pasal tha huainga ma valupa chuo hanga phothira zachona lalfapa sa thianga pasal tha satin lianate in kalang tlangwal somnga nen tuna lalfapa le zachona khan kaltur te chu thlang chuak lok ula tin kan lal zo tui khothleng troi om tur hian mi som thum thlang telang cheu zartlang nula ming thang le mel tha chu adaminemo athi nemo kan mu ma chu furpui kara poni se ngalbual tlangwal te hi le thiang anilo ti hi lalpa thu chuak ani e a han tilau lava tlangwal te po chuan an lal chuan zo tui khuwa chuan enge ati don ti an thra chiang nge mai le boruak chu aruk tak chuan ain mungru ta ut mai si a an lal lu sei nu na bet tlom ngai na nual suat tu te dim ngai hau lo chuan eng tin nge zo tui khotlang chu zirtir na apek ta kang le ti chu a huna lo thlen tiknia chau lo chuan tun an thre hau si lo lalu pa te an chuan huwa chuan chuo hanga chuan khaile zanarei ta e kan khwalwal te po an chawang puan han thu ula munna mun kian thei kanom chuan alomom khopang tin thuwa han soidap dapa zartlang pasal tha te an valu pa te chuan chu khuwa in tlom ngai na an da san zia an han mu chuan te chemin an in ria a an nuktelam lama ul lo chawani bermai an khwalwal paruk te chu munna nuam lai alai luma chuan an mutira tuitak chuan an mu hil za tlang ta a tuk dang ang lo takin atu khuwa chu ro hanin nieron chuak eng ve ta hul maya ngalbual tlangwal te tan an khoming kho ranten an hria dreng na tur ni aron in her chuak ti re ngan hre haulo he ni atang hian ngalbual khuwa chuan zawm na lal lukhuma khum don ti hre chi ase zong loma wangin lom na mit tui kirrel to lo tur chu alu ngei om si a
tuk chuan choi kham chuan ngal bual lal tuala chuan tlangwal rual chu an ding khom huk maya chung tlangwal te chuan an lal ro pui tak mai anuna dikna huai sen na rin omna in phum tlat mai alal in chung nge ya tanga awang laya apasal thathuam fam kim ne na ralbe tur ang mayaron pen chuak chu an thlir thup maya anung chia pasal tha thang chua pa ni ve ve to phok triala le kap thang vungan an chengrang nung puak zan mai chunga an ron zui chuak thau mai chuan chung mi pathum ta chu wang laya lu sei khotin thoma chak poi nor tlom tu khokhat pasal tha te atang lo in kop fal bi ka nu naw te thlamuana chak lo le bai vai te tuam hlom thin an ni na chu pho chu in aum le don ta chu an nu por chu heng pasal tha pathum ve tho huai ngama pothira za chona te hian an chul mam zo ngem le hunin al hrilang chu lalpa chuan athang chu adiara vakul chang ton phenga ngau chung chuan atlangwal te chu zartlang pui tur le zo tui khuwa zilna nei tur chuan akoi liam ta du a nileng te mewa an kal hnu tlai ni tlak don ruaya chuan zo tui khokot chua chuan an tlim ta mur mai lalpa chuan tlangwal pahnih te chu zo tui kholal hne na thu thlen masatur chuan a han tir masata a reimoi tok fang an han nga hnu chuan tlangwal pakhat jok chu aron leta lalpa he khuwa hi kan phingchin mai donam ni aron tingal ngal mai le lalpa chuan dam dap hian tlangwal khongai thian pa kha alo ti thunga chu tlangwal chuan lalpa ka thian pa chu zo tui kholal fapa zato ka khan alu kan tan ma hian in lal chu le rang ro se ati che ani tin in nula lep chi chu kan kole anti bok a han ti chuan tlangwal rual chu ral be thang ti taka an chengrang choi kangin an inzar pharta sung mai zartlang pasal thabula ding tlangwal suak kunga chuan thinrim luat wanga khur ngot chung chuan miten om ho in wa han tur don em lalpa khochunga hian min lu tir ro a han ti sai dara lalpa chuan dam dap hian khaile ka pasal tha te u in peru le a han ti chuan pasal tha rual te chu matonga chuan anron in rem ta thap mai lalpa chuan ngengal mai hian khochung lampan chu a rual zui nga la lal sir ton tona thang chu pa ve in an zui chat mai boka an hnunga chuan tlangwal lian dun thel thol mela zam na nei hau lo phothira le za chona an kal ngau mai boka laltual an han thlen chuan lalpa ina tir tlangwal chu an lam hoya hnung khir chunga an lo thing thit tir chu an muta a lal savunga chuan fia ke kok chuan zatok ka tlangwal kha chu ngal ro chuti ani lo chuan i khuwa hi ka chingdar vekang a han ti a chuti lai chuan lal luka a chuan mei che pakhat a chip sama thamin an ron thing thit tir ve chi boka chu thil lalpa lal savungan a han mu chu arum ngata chu arum ngat chuan asir to nakal thang chu apa te chu inrin na dar a khon sakti tu man an re hau lo chuti lai chuan sa thiang ale huainga ma chuan tum tur lo in semin an bulami som silai keng thieu te chu thing khon phena tang chuan an ka tur an sem dieta chung pasal tha te chuan an lal te chet hun chi an ngak to tia chuan lalpa lal savunga chuan asilai chu chunglama alekko ta zot mai chumi rual chuan an bok thlopa an khotlangwal an hnungkhir po chuan rang taka bo khupa ruala chumi rual chi chuan silai aron puak ta zot mai zo tui tlangwal rual chuan tlu zoya silai ri a han chi ati chuan ngalbual pasal tha bok khup ta chu ron in per tho zokin an chem tum nen chuan lalmuala zo tui tlangwal rual silai chu tum ve te chu an bo chil taru mai le phothira chu dok chuak zokin om thleng do na sang lal luka a mei che chaw to tak om na luka chuan a per kai dora tlangwal pakhatin nulamu zoi niang mai zak do a feya chun atum na fe chu atlo leng lopa achem ading lamami avai tle zok rual chuan akut veilama mi asilai chu apu khok ngal roya
silai mu chuan lal savunga bo ron tu tlangwal chu a hnol leng lopa chumi rual deuh thaw chuan zachhawna chu sai padop thin rim chu nepte ti tur khopana chuan lal bei ron tu te chu a han phin dar tatak takale zo tui tlangwal lu thlok le kutke taksa them chu boruaka a in pel su hi ani taber mai le phothira chemin a chok tlangwal lu bung chuan lal in kongka chu adeng dota phothira chuan nula lo mu zoi reng chu punolin a hma alo dan tum tu te chu akut le lama a chem pui chuan vai kodua duakin ko chualam chu apan puingul ngul maya an khotlangwal rual te po an hnunga chuan an ron tol vezel boka phothira chuan ko chua a thlen chuan nula chu lungheng chuan a han thut tira amara han zong vata azak nuaya chete anei ti a han mu chuan a tho huaya anu trapa alo thlen chuan tlangwal pathum tenen chuan meicher turan ron ken treu chu an han siam zunga an siam pe nu chuan thim hula kholam chu panan in peile ta mai le phothira chuan kunga hnena chuan i farnu khalo ompuila athang ati lai chuan mi pali lalpa ina ron tir let te chu an ron thleng hala pahni te chu kunga lo puitur chuan phothira chuan ati ngala chumi hnu chuan kholam chu marlam khana tang chuan an luta anaw te chu phothira chuan hanmel kualin helam chu in beilo na khan lam ani a chu wangin muallai ta tang khian chapui ka han de panga ka chapakana rollaron om huna in chap dep veng cheu ti in pakhat bul nai zela chuan anaw te chu anut sia mi a muallai lam thom la thatak mai lam hoi chuan apen lut ta theu maya muallai in lian tak mai bul thim zual la ya chuan handing wangin a meicher chu a han lakaya di hnuai lam ro chu a han dep ta a khuchul chula di hnuai lam ro thatak chu a alzi tapur pur mai le chumi rual chuan a then om ina in lingot adep alman ti chuan alampana tlangwal rual khat sombor vel turin ida kange tia au chunga ron tlan te chu alo thlir rana atlan tlang na tur konga anom lai tak chuan thok le khata anjinga chuan azuk tlan lut taroi mai le a chem chu a phezok zoka chung tlangwal te chu rei han tang theian om hau lo chu ti lai chuan veng mong lama tang chuan kang me ron chuak le ta veng tina tangin ina kange ti in anin aurin siaka veng tina kang asenta zuai mai le phothira chuan lal in chu apan ngal nala chutia akal chuan lal kot kaya pasal tha ti hriat tak chem hum chunga lo ding to mai chu amuta chu palam chu apan zela chu pasal tha chuan aron beta nawa keika phira hi min ma chona ni chuan jingwon lam tluang zo tur chuan katir liam khopang che aron ti thum chuka phothira chuan engma soilo apan mopa a hnai chil chuan a han thing bul tuk ngal thor maya ka phira chu apai noka chu tlangwal tha chu a khan don lo ti po a in hra chiang hle mai boka phothira chuan mai chiang mai tong tui tam lo khan me pa chuan ma chu hlen mai tur ti le ka phira han sa le sok mai chu a han ruala ka phira chuan a chema lo la lewin aron violet puata chumi aron violet lo kun hniam san pa chuan phothira chuan adul zona chuan a chem chu a han hoi lut puat maya phothira chu thi in aron phu thota phothira chuan din char le zot pa chuan ama chon pa ngong chu a han vai per ngal lopa chumi rual chuan silai ron puak thuain lalu kalam chu athum dota silai ron puana lama han en chuan huainga ma chuan a silai mor khuwat vatin alo lekwa lalu kalama va en chuan zo tui kholal fapa chu alo let reng maya phothira chuan lal in chung chu a han pen lut vata tu ma reng a mu hau lo khonge lal le au pa te hi an bi bo man nge thia an tang vele zo tui tlangwal te chuan ngal bual tlangwal te chu tlem hle ma se an khan lo e ma wang chuan mi som thum vel zet chau an dam to an hruai tu pasal tha kol manga mar nam
pem pasal tha an kol ho chuan zolbuk tuala tran an kho a an khirphian maya chutia an la tran ve pan pana wang chuan an lampana phothira mikol mihlau om tharuinga apalen ang aya micherang chuan chu pasal tha chevel chu en ranin aron pantangeu ngeu maile chu pasal tha chu aran zia po chu phothira chuan a mu chiang hle mai lalpa lal savunga chuan zolbuk po kha hal ro a han ti thak maya karlova zolbuk po al eng takung maya chu hun rem chang chu ron chu in zo tui tlangwal som rual chuan phothira chu an ron bo ron ta ma se keipui ang maya in zo le rang chu ti maya han tuk thluk thei ani hau lo mai zo tui tlangwal te chu an thlep no phi ani ber mai chung tlangwal ten an chel thei tak lo a chuan kolmanga chuan aron zuan tapuat maya achem chuan aron chip thlak ngek maya ma se phothira chuan lo in her zeu pa chuan chu pasal thakai zapani nol rop chuan a han pe tak ngek maya kolmanga chu ke pani vor tak meu chuan zolbuk kota chuan atlu thum duk maile rang taka thole a han tum chu a chip sama chuan ban thachak em mai chuan aron man ta chai mai onel om hau lo chuan pasal tha che to su ilutan tur hian min tilui su aron ti riam ta rai mai kolmanga chuan chu amaron vuan tu o chu anel mai chi lo ti a haimol lo chuti hun lai chuan ruwa chu aron tlale to a tlangwal rual chuan mipui chu laltuala chuan an khal khom dum maya chutia an han khal khom ta ka chuan mi pa ti tham an dam to hau lo ti po mu mai chi ani hau lo bok lalpa chuan tlangwal pahni te chu kholama le tir le in tlangwal mi samli in min ron bel sela he kholal hi athe boni in ka ria chu kan chin chu anga yang a han ti zunga ru aron tlak tak chiama chuan in kang po in som vel bak a kang man talwa lalin lama chuan kolmanga chu phothira chuan a hnuk pheidor dora laluka chuan a han thing thitira a roka a chema chuk tua pa chuan he kho hian engwanga lu seinun zemoi hlawa nula riam lek lo chunga kut lek nge inni tin in kholal pa hi khonge om in soilo ani chuan in mi pa te zong hian luan hlau vekang a han ti rual chuan an mi pom chun somni borlek te rok chu ngalbual tlangwal te chuan an chempuin an chuk tu ta farmaya za chona chuan treng per chur hian in soidonem a han ti le tur maya chuti lai chuan thathangi chulal ina chuan an ron zon lut meka huenga ma chuan an bol pu chu han kai chuak lopin lal ina chuan anor lut loka mi puizinga tang chuan putar to tak chuan tlangwal te u kan mi pa khuale tuiveng him tu te in that mang thei tak ngial do ne khonga in zangai ro u kan lal chuan in nula ron hruai kha poi ram hlataka sumtam tham takati ralatuma chu afa panu pui tu ratan poi hauzinga za hau poi shum her kholal hu hang na tak nen afanunen in thleng turin anin bethua zartlang tlangwal te ron thlen ni kha an kaltum ni ani a ma se zartlang tlangwal te an lo lan tak sia chuan lalpa do phunga chuan vervek chu in poi lalfanu ron thla tu te chu lo chana nula chu ru ka a unaw muilung kholal do hera te khuwa thu ru ka zartlang lalfanu nen afa panu puyata na ne tumani a hanti zet chuan ngalbual tlangwal te thin chu arim kher maile a unaw pa khuwa chu an om na zo tui khuwa atanga zan ruk ria ka kalngai ani awang chuan remruat na fingnen lo chuan tongpong chu angot chi ani lo tlatti an chian awang le an thian te panga an chan ve ba ka hliam anom ve nual awang chuan lalpa thu ngai chan phot tha in an hreta bera lalpa lal savunga chuan tlangwal pakhat chu han pot tho nalin a kho tlangwal te hnena chuan silai le amu zen nen ron pe ula chafun le meicher ron pe ula a hantia chu tlangwal hnena chuan lalpa do phunga chu han mula i khomi puite ngalbual lal kutata itlana nga ye ninga hnuwa palai ron tir lo ani chuan an chunga eng po thleng se i thiam lo ani ang
lal savungan na ti han ti ang che an ngam chuan min do turin an ron thok nge yang ma se kan lo mu dan adu om hau lowang ti hi soitelang che a han ti a kan ngal ro a han ti zui ngal zata tlangwal chu man mo tak chuan khodai lam panin atlan liam ta dora lalpa chuan lalu pa in lian taka chuan tlangwal te chu a han in vom khom tira mi pui chu arem rema riana tur lo in ngai ven ve mai turin ati ngal boka phothira te po chu lal in chek ina chuan ria tumin anin buat sai ve me ka lalpa chuan thira ron lu te u ro re langa ye hei kan nula po har to e zartlang choi nung tu khuwa wang no te hian kan khuwa alunga athlangani himo aron ti a tlangwal som don chek ina in phum thup to te chu in en ka ho lomin thok le khata chek in kong ka jim tak maya chuan za chona le to na ho chuan a rualin tlan chu an han tum zet mai chu kong ka in dol hek lo le pon lama an ri chuak tarum rum mai lal ina tangin tlangwal bengwar ten mai chernen an ron en vata tlangwal paruk lai mai chona le to na hova an lo thal phung mai le kil khata phothira le midang tlan chuak velo te an lo nui le top mai an mu chu an hoi a hlom hle mai le za chona chuan to na chu mel kul chung chuan nang ni hinga nge ka rual kherain ron in no a han ti zet chu lalu ka mi te po tu ma in sum thean om talo an nui khek ta roi maya lalpa meu po chuan nui khur luk chung chuan ti te u ron lut vat te u tlangwal panga vel khan kan loi rualin an kong ka phin dar khu lo siam ula bu khu a hu zongin nunaw kan koi don si a kan khotlang a tram kan koi lut tel palange a han tilung lunga kho chung thom anat ema wang chuan ral veng pakhat chu aron lor vata thilni phunga han hria chu anuya zange mai arun boxi a kan sa chona mai chu ti pa chuan among tama chuan ri thlor khop hian han peta atlan chia chuan lazar ban chu mu hek lo le kevan vor thot khop chuan a han in su thal thui maya an nui khek le ta roi mai le tlangwal te chuan an han kai thowa lalpa chuan a in tauna ema a hria ta wang chuan lal in lama aku alu tir vata a aya thuam zia thlen tur le ralven na zom turin tlangwal pakhat atir liam zui nga la lal in chung an han lut chu zartlang tlangwal te an valu pa te chu in sum zo lovin an han nui le ta chiam maya dam lo ber thathangi po chu theilo chuan amun na khumpui bang hengin alo nui dir ve ngata men tu en pupa wang chuan melpo anin mu chiang khat viu mai sia bol pu po chuan nui khur luk chung chuan tlangwal chala han en chule anui chuak ta roi mai le tlangwal la chuan na ti si hian rum to kinalo mela bol pu thil en anui chiam an han en chule chungal bual tlangwal chala chuan lazar ban thing them alo tang nuai mai alo ni a chutiang renga in tauna an la mu bik om love chutia an ro rel an tran thei do na alan lai chuan phothira le huainga ma chu an ron in zui lut ve chia khodai lam an va hrut le alo ni a kongka an ron kan chia thangin phothira mel a han mu chu a har lo laya ama om pui reng tu in i pasal tur chuan aron pan mek che lausu atia ral khata tanga alo mu tir ngai kha ani ti a renga la alung phu a sudu dupa ala chaklo e ma wang chuan amit sula engma a hele talo chu anu trapa khan alo mu renga makti tak chung chuan bol pu nen chuan ti har tumin an han buai pui sawa lalpa chuan huainga male phothira chu en vungin huaya mo ti chewatin ani kha han ti zet chu lalphok takani na atar lang chiang hle mai an nui roya reivak loan han chol le dat nu chuan lalpa chuan ole hei kan bo ruak ton hi asai sa nuai mai awangin zartlang lama phothira le huainga ma za chona ten tlangwal som thum hruain nula hi in hruayanga anu nen kan unau pa lal na tlang ani angin lalpa berem thlapin in ron let pui le don nia tin heng khuate hi kan nor mai thei ri don lo awangin
Anni zo tui kholal te po palai kalnan hun tam ka tuk sak du bik lo ani kha bu sengin min nang mai dona tuna apar to a chu wangin keni khua po kanin dai don lo khop mai chu wangin ka fa pa hian he khobu seng chung chu tlangwal somli rual nen he khua hi an opanga kai zawenga hian kan buan chak u naute an om bokang tin valu pa vom kayan aro re la pui bom bokanga heng zo tui bu le bal thar hi ka khua kan thlen vekanga pel he om hau lovin anei tu dik takin an changle vek bokang tin helal vauna na ka man hi atan chu na har sadona a unau khuatanen minron tharum mai po a om thei ma se an mi le sa te kan kol tat chuan an tha a thum ngei bokanga bu le bal an hui le vek na si thua chuan tam takril ru kan min na man ruwa ani ti hi katlangwal ten rero tin heng tlangwal kan man te hi zinga zo na kan zo tanga ka khua buaina siam lo alu du anom chuan kan rem tiang lu du lo ero chu an lal tombo na khua a kudruakin kan kaltir vekang vaukhan na na taknen a hantile chara lal ro pui lal savunga chuan a ro pui na chu chung ril lamani ti mi pui te mit mua atar lang le don ta tlangwal te chuan thei to pin a hnungan zui le ngei don boka a hmalam thilata na aduan lok chu an hlen ma chu thei top an chuatlang le don ti chu tu man an haimol silova zante alo re chuan mutzai an rel tlang ta a phothira te ho po chek ina bok chuan in khung khomin an mutlar dal maya za chona chuan zanin chu saju in min zo po in manita nen lo chou tu oi lo wa o a han ti zet chu chek inside dot khop chuan an nui le ta tlut mai zana lo re ta ka chuan ruat la seng hnuaya chuan an muhil tlang ve ta a zing ni dun le chumin abo chuai mai chu za chona chuan han thlir vungin khua zong tha chho se bu po a hun chak viu nge yang a han ti chuara phothira chuan lompa i man mo lu hratani kha a khochina tangai cheng mai ten a han ti chuan za chona chuan treu lur chuan thir chepa tunge a par che ngai a han ti zet chuan laltuala asiam tlangwal ho chuan nui ham maya tuk chuan te an han ei kham nu chuan lalpa chuan zartlang pan tur te kha chuan min chua san mai ro pathua vek kan thlan na chan che u chu in kal chak thei don lova zanta makara inria angai dona in bu mun kan suang tu a phatin hredon ni o a han ti lau lova thathangi chu zonin zartlang pasal tha in ma a ruaya zartlang an pan ta chata fur top lama nai to wangin wangwata tam em mai le ngal si a kong nai lam kar kong pa ngai ni lo lam an zo bok nen an wangwat kai in tan na chu an chem te chu asen neng nung mai hloma valupa chu hanga chuan zartlang pasal tha ne na chuan an soi far tlang puk hi kan la hlatem a han ti hlol maya pasal tha chuan latlu tuk chu kan ni to ran love tuna kan kaldan ang chuan thimma devin kan thleng manang a han ti a chu hanga chuan ni le ngal bual walten chome dam man turin tha i han chuang o a han ti a kalan han siam le zet chu amual chu an chhir pherang ti hlau om khopin an chak tawat mai an mi zon ana em lo boka mun khok rok laya chuan za chona le phothira chuan zon na hlang chu chunglama le kangin lunglian tak chunga chuan an perkai pui zung zela zartlang tlangwal te po chuan chung tlangwal pahni te chakdan le ram hnuai pikar le chengchhia an han hne so dan chu makan ti top theimol lo ani ber mai an kal chak boka fartlang pu kan ti chu ni sukchen ai ma sanga ala omlai chuan an thleng ta hlol maya chu puk chu alen ma wang chuan apuk le lam pen hle puk te zo ka chuan ria mun sual an ril ruk ta a zartlang pasal tha chuan ti te u chona phothir i han ramwa kang u miang hei khua ala ma lo mo tin hei tlangwal te anin dai boka chofa ke ro kan hne ta deuh chu ani hi
ahan ti chuan valupa chu hanga chuan cho chhun ei chu aron rot vata puk sir leng kira tuite chu choin an han in sil thlan dai hnu chuan cho chu an han bar tamol mola pothira te pathum po fartlang marlam ngopui chu panin an te lu thau thawa korte pani chu alo oma pothira chuan kor pakhat hi ka han zo chho chinanga remlaya chan tur emo pel tur kan zonganga helai kan in thenna hian kan in ngak le mai don nia a han ti chuan za chhona te pani po chuan luan lo bu ve ngowa an in then zui ngal ta a pothira chuan korte chu koili zet a han zo hnu chuan aveilam muala ruam rai lai dewa sangal changpa zong leile chang el bul lo nor tur maya han mu chuan phim khur takina ve nai seta aduna lai a han thlen chuan uluk tak chuan sangal chu a han tin wanga asilai chu met puak ta zot mai sangal chu malama alim dok zoka apia indung chen vela chuan a op taruk maya phothiran asilaya so zo chi ti chuan a thian te kalna lama tang chuan silai pani a han puak zota nui sakin lado cham du talem lo chuan sangal kele ke chu a han phuarbel boma a han aknol maya anin ngana tur mun chu sangal sumruk vel zet ngal chang ak chung chuan apan veta a thian te pani chuan an kalna korte alo dam dewa wangin an lo thlen khal to a han thlen ve chuan za chonan sakhi pui alo ka pa zartlang pasal tha in zuk tuai alo ka pokalo ni a za chona chuan nuiru ru chung chuan fingwar lo ta chu mani zo tok por hello akul trau mai ro alo ti e ta an hanin en kuala mani ka vek an a chuan anin ri hlei zung don ti alang sa rengla taka vaibel beng khat an han zuk zo hnu chuan puk lam chu mani ka theu sa chu akin an pan ta trawa puk an han thlen chuan tlangwal te chuan an sa chu lo hlan thlak sak sokin an phebuai ngal sang hloma za chona le valu pa le zartlang khotlangwal pathum te chuan sako chung chu luilama chuan an chuk puya changel buk an han zar le te a chumi chunga chuan sako chung chu an puamol hloma tlangwal te an han in pe khata sako chung an han chum so bua lai chuan kolkila chuan khopui room hemin kola phezor zor maya valupa chu hanga chuan kan khuwa mai chu o bu seng na khuwa min titlai vek khopte hiana be uarang kati atinua nu'a bu kota chuan mei chem lu in sa chu an urtluk mai boka thathangi po chu a che azang khai to hle maya pothira chu a han mel le ral thina ma se pothira chuan muru reng ma se mu ang poina om du lui hau lo lui ve tlatani zanria an han bardon chuan thathangi chu pothira bula thut a chu ta thara zanri an han bar chu satui hang nen a chek nen sako chung chumpol nul mai ne na cho an han ezet chuman hla an titlang nge mai chuti lai chuan trek tele kol phe te aron in cher chuan tupa ruatam em maya ron tlata buan maya valupa chu hanga chuan mut vatra a hriata wang chuan rang takin an mu ve ta sanga chunjom le zel tur